Lower Eastern Region na diaspora in general. Na twĩna Mheshimiwa Ndawa, ũla waĩ former MCA wa Matungulu West, nake nĩwe chairperson wa UDA Women League, Machakos, diaspora na Lower Eastern Region. Na twĩna Mheshimiwa Rita Ndunge. Ndunge aĩ aspirant wa kĩvĩla kya Women Representative Machakos County 2017, na yu nĩwe co-chair wa Women League ma UDA nthĩnĩ wa Lower Eastern Region na diaspora. Twĩna Mheshimiwa Stephen Muthuka. Muthuka nĩwe waĩ former MCA wa Ndalani Ward na nĩwe Director of Operations UDA. Na ĩndĩ no kwakya kũu kwĩ ũmbano wĩyũmbanĩtwe Masaku katĩkatĩ wa Ngavana Mutua na candidate wake, Mheshimiwa Katuku, ũla nĩwe candidate wa Maendeleo Chap Chap, kĩla nĩ kyama kya Ngavana Mutua. Na ve ũmbano wĩ me na Mheshimiwa Munyaka, MP wa Machakos Constituency, na me na Mheshimiwa Mbai, Nimrod Mbai wa Kitui East, na me na Mheshimiwa Vincent ũla wĩtawa Kawaya, Mheshimiwa wa Mwala, na candidate wa UDA ũla nĩ Urbanus Ngengele. Na ĩndĩ ĩno nthĩnĩ wa ũmbano woo, kĩla meũneenea nĩ ũsisya ũndũ mo ta syama matonya kũkwatana nĩ kana wĩse kwĩthĩa candidate wa UDA ũla nĩ Mheshimiwa Ngengele nĩwa withdraw kũũngama kĩvĩla kya senator Masaku nĩ kana a support candidate wa Maendeleo Chap Chap ũla nĩ Peter Katuku. Nyie kĩndũ kĩu nĩkyatũsaanĩsya mũno, nĩkwĩthĩwa ũndũ wa mbee, ithyĩ ta leadership ya UDA Machakos County twa withdraw our support kũla kwĩ Ngengele, nũndũ Ngengele nomination yake was extremely unfair na yakũniwe kwĩsĩla kwa nzĩa ya ũlũsani, na kĩĩ nĩ kĩndũ already tũeleetye a members maitũ kana Ngengele ndaasakũwa through scientific opinion poll, lakini candidature yake yaĩ a boardroom deal ĩla yeekiwe nĩ members of parliament asu namina kũmention makwatĩanĩe na ũtongoi wa UDA. Kwoou tũimũsupportia. Ithyĩ kĩla kĩũtũsaanĩsya nĩ vatonyekana ata yu Ngengele candidate ũte na support ya party structures, nũndũ we are the leaders of those party structures, na already twambie kũ withdraw twevetanga vo. Kĩĩ Mheshimiwa Munyaka na Kawaya na Mbai na Ngengele meũthoesya Mutua nĩ kĩndũ fake, nĩ ĩsũngũla, nũndũ vai kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ngengele ndena supporters, ndena structures on the ground. We have withdrawn that support, na yonthe tũmĩnengie Agnes Kavindu wa kyama kya Wiper. Kwoou nenda kwĩa Ngavana Mutua ta mũnyanyawa, please, sisya ndũkatapeliwe, sisya ndũkakengwe nĩ andũ mate na structures, sisya ndũkakengwe nĩ andũ mate na grassroots supporters. Nĩkwĩthĩwa ta UDA campaign structures sya Ngengele already collapsed. We have moved all the support to Mheshimiwa Agnes Kavindu. Na eka nose mwanya ũyũ nĩ kana ndavye ma supporters ma UDA na ma supporters ma ithyĩ twĩ vaa Tiana kana kuma yu kũthi na mbee, tũyũ support Ngengele, tũyũ support his candidature, twĩenda kũ support Agnes Kavindu ta we Senator Masaku ũla ũkĩte e ungu wa kyama kya Wiper na mũtongoi wa kyama kya Wiper Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Thank you.